В Москве согласились обсудить судьбу украинских пограничников, задержанных в Сумской области 3 октября. Об этом сообщил помощник главы Госпогранслужбы Олег Слободян. По его словам, встреча должна состояться уже в понедельник. И, возможно, удастся разобраться в деталях происшествия. Напомню, двое пограничников исчезли во время патрулирования на украинско-российской границе. Позже в России подтвердили задержание наших военных. Пока к ним не пускают даже украинского консула. Поки що із незрозумілих причин українського консула російські прикордонники не пускають до наших військовослужбовців. У мене немає достеменної інформації, де саме перебувають наші військовослужбовці, але підозрюю, що у одному із закладів по обмеженню волі в Брянську.